Zoo na ib tsoom kwv tij, hnub no xyov pab no tuaj noj tshoob los yog tuaj noj ntses tsis paub. Ib leej ib tug, ib leej ib tshais. Teb chaws teb chaws no nyias ci nyias noj nyias. Yog ntses no tsis tau luag tawm nrhiav noj, yog ntses no nyuaj dua. Pab no tuaj noj tshoob, tuaj noj tshoob tom roob. Lawv ua laib ib thoob, ua laib ib thoob quav ntses mas qab tiag tiag. Puv kiag lub thoob no lawm, lawv ua laib ib thoob quav ntses. Pab no tuaj noj ntses. Laib tib tug loj mus noj diam. Lawv tuaj noj ntses ces lawv tuaj pw cov pob zeb no, ib leeg pw ib lub pob zeb. 2024, vas thib 20, 6, 27. Tus no ces noj ntses no xwb. Nyias noj li cas nyias ci nyias, lawv pab no. Ci qhov no thiab. Pw pem ces lawv npauj, lawv npauj zoo li zoo thiab ces tias pw tej mas. Peb muaj tib lub vas no txhom na. Tib lub vas no txhom, lub vas no txhom, txhom lawv ntau tas siab. Thoob no ces ib thoob xwb nkaus. No ces hauv tau ceeb lauj kaub no thiab. Tsis muaj kam thais. Ces no lawv noj ntses noj quav thiab no, thais. Tab sis txhaj nej cov no xev lawv yog nce view na, nce mas nce li pas tas, nej mus pom thaub npeev ntxuav tais diav na mas. Thaum twg tas tuaj tib tug poj niam pawg lug tab sis mas niag txiv neej no los ntxuav tais diav no ces lawv pauv laib pauv ces. Kuv laib kuv xes tuaj lawm, xyov no mas nqus tiag tiag pheb npeev xyoo os. Tuaj cov kwv tij, nej xav noj ntses ces tuaj, tuaj peb kuv mam coj nej tuaj noj ntses. Noj tus dej no, ntses txhom tej no. Tsom nej saib no ib chim, peb mus txhom ntses kuv mam tsom nej saib na.